tissue blast? Matt Glaith and Addison Danoni. Who on? Mae'n gweithio I ni heno. Paratoi'r bwyd, gweini, cyrra'r llestri. Mae'n rhieni I mor... ..mor intense. Na pa mae dad yn joio dod ma. I ladd, credir I edyn I wed. So I think we're a lot today. Chaddy to he. Di Glenda yn gwybod bod ti'n lleisi dwylo? Wedi'r gwbl y diafol yw diogi. Bob dim ni weld mor losses. Gnafa! Wedi cymryd popeth. Fi ddim wedi. Pa'r anghofio mae pwrdd hyn?